Gel Ayşe. Hadi Nisa. Gel gel. 5 kişi. Dur bekle. Dur teyzeler gelsin mi, tamam mı? Bekle. Teyzeler gelsin, tamam mı aşkım? Baba sana ne diyor? Ne diyor baba? Hayır. Onu büyütecek ya. Dinliyor ya bir dakika. Çikolatayı aldı elinde çocuğu. Ben ilgilendirmez. Annen isterse içersin ama sana öyle değil. Ne? Sen ne istiyorsun? Abisi hep bitirdi duruyor. Hep bitirdi abisi. Yeter gel la gel la gel yeter. Abisi duruyor bitirdi. Sıkıştırıyorum annemi diyor. Bak bak. Emo gel bebeğim. Bak şimdi. Olmuş mu üzüm? Şöyle şöyle alalım. Bak. Diyor git arına bak. Alalım Anahtarı diyor, ver yok. bir bebek kapıyı sık. Anahtar almadın mı? Bana ver bunu. Bana ver. Her şey var bana. Allah'a gittin mi? Dur Asoş nerede? Aşağıda. Aşağıda. Ben de Ne yapıyorsun bana? Dikkat et. Nerede düştü? Kalkuk. Dede. Dede. Dede.